Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersa me îşev ji tefsîra Keşaf, Sûret-i Hucurat, ji ayeta 13ê em ê dest pê bikin. Sehîfa wê 505. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin ve unsa. Xudayê Teala wiha dibêje, Gelê mirovan me xulqiyata hewe kiriye ji mêrekî û jinekî. Eslê we teva yek e. Ve cealnakum şuuben ve qebaile. Bi tenasulê, bi zêdekirinê me hûn ê xistine qewm qewm, milet milet, qebîle qebîle lî tearefû ji bo ku hûn hev bi va navê henêkê, bi vê tertîba henêkê hûn hev nas bikin, di heq û hiqûqê hewe zayî nebin, her kes bigihê heqê xwe. İnne ekremekum indallahi etqakum. Muheqeq en qencê we li ba xwe de ew ê ku pêkanîna hiqûqa de en zêde xwe diparêzê. İnnallahe elîmun xebîr. Xwedayê Teala muteqîna nas dike û zaneyê bi wa ye. Min zekerin we unsa, Zemexşerî rahimehullah dibêje meqsed ji zeker û unsayê yanî eslê xilqetê min Adem e we Hewwa e. Ji Adem Hewa her insan eslê wî ji va her duwa ye, ev eslê insanan e. Weqîle xeleqna kulle wahidin minkum min ebin we ummin. Ne bi î'tibar eslê pêşî diçê, me xulqiyeta her yekî ji hewe, ji dê û babkî çêkiriye. Yanî her kes diya wî û babê wî heye, di vê new'ê xulqiyetê de weke hev in. Nexwe netîce dibê ev, fema minkum ehedun, ke ji we tune illa we huwe yudlî bimislî ma yudlî bihîl axerû. Illa muttasıl e, girêdayî ye bi mislê wê tişta ku hevalê wî pê ve girêdayî ye, yanî ku tev ji Adem û Hawa weya tev ji dê û babkî xulq bîne. Çawa wek her kes wek hevalê xwe ye, sewaen bi sewaen, yanî ti ferqiyet navbeyna wa de tune, tev di vê xulqiyetê de mustewî ne. Fela wechhe littefaxurî we tefadulî fi nesebî. Ji kesî re belê ti heq ji kesî re tune ku mezintaya xwe li ser kesî bikin û ku bi wê neseba xwe îftîxar bikin û xwe di nesebê de ji hevalê xwe qençtir bibînin. We şe'bû ku me got we ce'elnakum şu'ûben, şe'b çi ye? Et-tebaqetul ûla minet-tebaqati sitt elletî aleyhel erebu. Yek ji wa grûba, ji grûbê serî ye, ji grûbê ewil e, ji wa grûbê her şeşê ku ereba em bijin tertîba va grûba ji xwe re çêkiriye bi vî şeklî qebîlê xwe û milet û qewm bi ji hev dane ferq kirin. Ev şe'b jî yek tebeqa ewil yê ku di serê wa tebeqa de ye, ji di grûba ewil de ye. Wehiye belê ev tebeqatê site jî ev in, eş-şe'bu wel-qebîletu wel-emaretu wel-betnu wel-fexîzu wel-fasîletu ji mezin û bal piçûkayî ve yanî xar ve têne. Wê terîfa wa bikê, feş-şe'bu yecme'ul qebaîle, şe'b ji qebîla çend heb qebîle dibe şe'b, wel-qebîletu tecme'ul emaîre, qebîle jî ji emaira tê muteşekil dibe, wel-emaretu tecme'ul butûne, emaret jî ji butûna cem' dibin digihine hev, wel-betnu tecme'ul efxaze, betn jî ji fexza yanî ji efxaza muteşekil dibin, wel-fexîzu tecme'ul fesaîle. Fexz jî ji fesaila temam dibin en en yê piçûk fesail e. Yanî fesail weke çawa ku mezinê malkî. Ji mezinê malkî û hîdî pê ve mezin dibe yan dibe mezinê em bêjin aîla xwe û dibe mezinê qewmê xwe û miletê xwe pê ve mezin dibe. Ji me re ji bona ku em fêhm bikin mîsal tînê temsîl dike Xuzeymetû Şe'bûn. Yanî di pîşiya em bêjin kînaneta de Xuzeyme hene çend milet digin hev kînanî û ev in hevalê we heta ku ji wa re tê gotin Xuzeyme. Bin wê re kînanet e navê qebîlet e. Bin wê re Qureyş in emaret e. Û bin wê re Qusey ji wan re tê gotin Batn, Tayde Haşim, ev babkê aîla Pêxember eleyhîsselatu wesselam tê gotin Fexs, wel Ebbas û Fesîletu. Yanî Ebbas, Ebû Talib, ev ê ku her yekî em bêjin xweyê va malê xwe ji wan re tê gotin Fesîlet. We sumiyet şuûbû, vija serê wan re me got tê gotin şe'b, ji bo çi bi vî navî hatiye navkirin? Li'enne el-qebaile, lewra temamê va qebîlê dî teşe'ebet mînha, ji wî çiqil dane, yanî ji wî dirêj bîne û zêde bîne. Gulî dane, em dibên gulî dane wisa, fîdan, dal, dallanmiş bûne eh. Belê, em li ba me ji dal re yanî Tirkiye wê dibêjin çiqil. Çiqil, gulî, em wisa dibên, belê. Wa quri'e va qiraet çend heb qiraet tê de hene lîtetearefû. Yanî ew taa mudaraetê jî kê bi zikra taa mudaraetê welî tearefû bil idgamî bi idgama eynê belê welî tearîfû welî tearîfû mana wê çi ye ey lî te'lemû keyfe tetenasebûne. Yanî dehûn wan nesebê xwe nas bikin. Welîteteerrefû ev jî kê qiraet ke. Welîteteerrefû di vê de mana tekelluf heye yanî hîdî hîdî ji bona ku hûn hev nas bikin. Ew naskirin ku bi bêhna fireh û bi tekellufê çêdibe. Wel mana mana lîtearefû dibe çi? Enne el-hikmete elletî min ecliha rettebekum ala şuûbin we qebaîle, Hikmeta ku ji bo wê hikmetê Xwedayê Teala ev însan tertîb kirine li ser şuûb û qebaîla, hikmet hiye ev e, En ye'rife ba'dukum nesebe ba'din, de hin ji we hûn nesebê hev nas bikin, fela yu'teza îla geyri abaîhî, ku kes Ji wa bada ne wê nisbet kirin bal xeyrî abaê xwe ve her kes ji Yanî her kes bi bav û kalê xwe bi ecdadê xwe were naskirin. Belê. Yanî mîrasa xwe wê ji kû derê bistînê, heq û hiqûqê eqrebatiyê yanî ku heqê kesî tevlî yê kesî dî nebê. Belê. Xwedayê Teala ji bona va heq û hiqûqa ev tertîba hinêkê çêkiriye, însan bi neslê û her yekî daye navdan, la en tetefaxerû bil abaî wel ecdadî. Ne ji bona yanî ku babê hewe ji abayê hewe, ecdadê hewe ji yê vayên dî ferqlî ye, ji ber ku ferqlî ne hûn pê îftîxar bikin, hûn bixin wesîla medhê û bixin wesîla kibrê, we tedde'û tefawute û hûn îdîa vê bikin. Îdia hûn bijin eve ferq navbeyna me de heye û we tefadule fil ensabî em neseba xwe de ji hevalê xwe qenctir in baştir in belê ne ji bona vî qasî ye. Ez welam yanî vê ayetê şîrqamkî li ser çavê van irqçiya dixe ha. Belê. Ha. Belê ez welam. Summe Beyyene l-xeslete elletî bîha yefdulu l-însanu geyrehu. Nexwe madem bi bi aba û ecdada û bi va navin henêkê û bi va qebîle û û qewm û eşîrê henêkê însan nikare îftîxar bike, îftîxara xwe bi çi bike? Xwedayê ka însan bi çi ji hevalê xwe qençtir dibe? Xwedayê Teala ew ji me re beyan kir. Ve yektesibu şerefe wel-kereme indallahi. Yanî ew xesleta ku însan pê şeref û qe yanî qîmetê xwe li ba xwe da. Bi dest bêxê ka ew çi ye Xwedayê Teala got, Inne feqale inne ekremekum indallahi etqakum. Ha, ev e. Belê. We quri'e enne bil fethî. Yanî enne bi fethî jî hatiye xwendin. Enne. Cumlekî muste'nefe Yani ew çax, na ew çaxê dibe illet. Ew çaxê dibe illet. Ku enne be, çima jî e lê enne. Yanî jê re jê re dibêjin îstînafa beyanî. Te dît wa nehwê wa de derbas dibe cewab ji suala muqedder re. Belê. Dibe cewab suala beyanî ku cewab e ji bona sualkî muqedder re. Ayn, ayn. Ennehu qîl lîme la yutefexeru bil ensabî. Çima bi ensaba bi neseba îftîxar çênabe feqîle lienne ekremekum en qencê ewe endallahi li ba Xweda ne ne ewê xweyê vê nesebê û vê nesebê ye belkî etqakum. La ensebukum e. Belê etqakum ew ê ku en teqwa wî zêde bê la ensebukum ne wê ne ew ê ku neseba wî ji ya hevalê wî meztir bê. Bilindtir be. Bilindtir bê belê. Hoş. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه طاف يوم فتح مكة روجا فتح مكة پشتی ku Mekke hat fetih kirin geriya فحمد الله وأثنى عليه جبونا في فتحه حمد خدا كر ثم قال الحمد لله الذي أذهب عنكم اش ملات رجو حمد اش خدا ربي ku di nav hewa de nehiştiye ubiyeta cahiliyetî ve tekebburha. Ev kibr û îftixar û mezintaya cahiliyetê ku bi hewa re nehiştiye hûn tev weke hev in. Ya eyyuhennas innemen nasu reculanî. Însan du qismê wî hene. Mu'minun teqiyun însankî ehlê teqwayê ye, kerîmun elallah li ba Xuda bi qîmet e. Yê dî ve facîrun şeqiyun însanek gunehkar e, heyînun elallah li ba Xuda bêqîmet e. Yanî nîvê we tune însan ya ya teqî ye yan şeqî ye. Summa qara el ayete qeyde ya eyyuhen nas inna xelaqnakum ve cealnakum şuuben ve qebaile litearefu û eva hinekê dewam kir. Dîsa ve anhu aleyhisselam men serrehu en yekune ekremen nas kesê ku li xweşî wî werê bibe en qencê însana felyeteqîllahe bila teqwatiya Xuda bike. Ve an İbni Ebbasin keremud dunya el ghina şerefa dunyayê zengînî ye ve keremul axîretî şerefa axiretê zengînî axiretê et-teqwa teqwa ye. Belê. وعن يزيد بن شجرة مر رسول الله في سوق المدينة پیغمبر عليه الصلاة والسلام بازار مدينة ده درباز بي فرأى غلاما أسود دید و جه بازار ده يعني جه فروتنا عبدا ده شاف عبدك رشكت يقول دبيجي من اشتراني فعلى شرطا کسی کو من بکره شرط کی مجی هيا اتخوازم وی شرط من پیک بینه لا يمنعني عن الصلوات الخمس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم شرط ما بلا منع منك جمش كرنا البي پیغمبر عليه الصلاة والسلام جوا بنش نجي فارس فاشتراه رجل يكي اف شرطي بقبول كر واف عبده هنيكي كري فكان رسول الله يراه عند كل صلاة يعني ميجا خو ترك ندكر هر وقت ذهب جماعات وبيغمبر عليه الصلاة والسلام هر ميجي تشوبت كد ففقده يوما روشكي ج پیغمبر وندا بي أبي هنيكي پیغمبر أو نديد فسأل عنه فرصاوي كر صاحبه ج سيدي فرس كر كا چما نهات ميجي فقال محموم بو يا رسول الله اه تاگرت يعني فعاده پیغمبر عليه الصلاة والسلام شو زيارته زمانك ثم سأل عنه بعد ثلاثة أيام پشتی سه روز درباز بی جبر کو دیسا نهات میجه پیغمبر تکرار پرساوی کرد فقال اوي سيدي ويقو هو لما به بو يا رسول الله اف عبد هناك لما به يعني مشغول بوي تشتكو لازمه ويا يعني كو مرن البيشاوية بمرنا خاف مشغولة نيزيك مرنيا فجاءه وهو في زمائه پیغمبر عليه الصلاة والسلام هات باله و اوجد في حالتي دبي حالت قومای دبي يعني دسو نفس خواه داوی دبي فتولى غسله ودفنه. پیغمبر خدا. Yanî ewî ev xist destê xwe xesla wî û defna wî ewî xweyîtê lê kir bizat Pêxember aleyhissalatu vesselam xesla wî kir û defna wî kir û fedexele alel muhacirîne wel ensarî emrun azîm ku pêxemberê Xuda û halê bi evdikî em bêjin reş û ku li ba wa bêqîmet bî û pêxemberê Xuda çawa halê pê muhim bibînê û bîzzat ew bi xwe xesla wî defna wî bike zehf şaş ma. Êdî fenezelet ayeta Quranê ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekere ve unsa ve cealnakum şuuben ve qebaîle gotiye ev ayet ji bo vê nazil bûye sebebê nuzûla wê beyan dike. Ez li vir tişkî rica bikim yanî însanekî reş, zencî dêmekî qencî, teqwa li ba Xwedê ye. Ne bi nesebê ye, ne bi reng e, ne bi ewkê ye. Yek hîkmetê Luqman lê dinêre, tabî reş bûye, ew jî zencî bûye. Lê dinêre, lê dinêre, Luqmanê Hekîm jê re dibê te boyaxê bege min nekir ya te boyaxcî bege min nekir? Eh, belê. Ev ya disekine. Disekine. Îja binê ku eger berra meriv bizanbe, meriv bizanbe, yanî teqwa li ba Xwedê ye, her kes dibe ji meriv meztir be, ji meriv çêtir be, ji meriv efdeltir be. Yanî bi wekî ku ayetê jî îfade kirin ne bi ewkê ye ha. Ne bi nesebê ye, ne bi eşîretî û qewmîtiyê ye, başîtî û mezinayî. Yanî meriv, meriv xwe begem bike û ê însanî qarşî xwe jî kutu, kutu bike û wan rezîl bike û wan nebaş bibîne û ne wisa ye yanî ha. Belê Zulam, kerem ke. Seyda ez Zulam bêjim ew hinkî hedîsê di heqê ku ereb, qebîla ereba efendim qenc in, Ew ji vê ayetê re zid nayê. Yanê ku ereb en başê xelqê ne, en değerliyê xelqê ne. Bila ku pêxember ji wan bûye falan. Êdî do jî me dersa xwe nexwend. Yanê bi heseb pêxember. Te dî di kitabê fiqhê de jî derbas dibe, behsa hingûfiyetê ku dike, di wê der de binêrin, di mînhac de jî derbas dibe, di şerhê mînhac de jî derbas dibe. Dibe yekî ereb bi yekî ecem re nikare bizewce, ne hingûfê ye filan. Do pêre me wê derê xwend. Do pêre wextê em hatin ser wê derê me wê derê xwend. Erê. Ya piştra min got Seyda pirsim yanî ev ayet û ew fiqih di wê de ku wisa dibêje û hinkî hedîsê zeîf hene ku hinkî hedîs in hinkî hesen in. Seyda ew hinkûviyeta em bêjin ku uyumluluk yanî munasebetek welê ku pê bi hev re derbas bikin di navbeyna vayê dizewicin de ku dibêjê lazim e, yanî ew nabe sebebê qencbîna vî li ser vî ye hinek ew sadece ji bona derbaskirina dunyayê ye. Na na Seyda hedîsa hedîs serê heye. Hedîs jî ew hedîs jî ez benî belê. Ereb ereb ma ereb afdal in afdalê xelqê ne. Yanî exlebê exlebê we hedîsa ez benî exlebê we hedîsa Zeîf in. Zeîf in, dîtiye zeîf in belê. Mesela ew ê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ku dibêje ez Ereb im mesela heş dibêje ber ku heş Ereba dikim çimku ez Ereb im û Quran Erebî ye û lûxetê ehlê cennet Erebî ye. Yanî heta hin wê hedîsê mewdû bîle dibînin. Di wê de di wê de tefdîliyet tune Seyda, di wê de ku Ereb ji xelqê dinê meztir in tune. Ne îşte yanî Wê hedîsê de hene, hankî hedîsê dinê de hene. Yanî xulase ev Înne ekremekum indallahi etqakum ev hinekî qaîde ye di dîn de îlke ye. Yanî tiştik dî tune ku muqabele bi vê bi vî lafzî re bike. Ev temelê dîn e. Ayet açix e û mutewatir e û hedîs jî zidê ayetê ye. Ka mer çawa mena Belê ez yanî ew mutleqa mutleqa wê menen lê bikevin. Yanî ew ne li ser zarê xwe ne weya zeîf. Eynî ev yorum jê re hebim heqeqî yorum jê re. Ez ez vir de tiştekî wisa weka fiqrekî bêjim. Yek ji malakî dipirse divê Seyda dibêjin zimanê ehlê cennetê bi erebî ye tişkî wisa heye tune? Nebî Seyde jî elerjiya wî heye. Dibê heya wela ez zimanê ehlê cenetê nizanim. Lê zimanê ehlê cehenimê her tirkî ye. De kerem ke ziman me ji aydê Allah. Belê. Qaletil a'rabu amenna. Evan bedewiya, eva ehlên çiyê ji ereba gotin me îman aniye. Yanî de'wa îmankî kamil kirin. Qul tu ji wan re bêje ya Muhammed lem tu'mînu. Yanî de'wa îmana kamil nekin. Hewe îmana kamil bi we re çênebiye. Welakin lê hûn dikarin vê bi welakin qûl û bêjin eslemna, bêjin em misilman bîne, me kelîma şehadetê aniye, em teslîm bîne, ew teslîmbînî ji bona menfîeta xenîma çêdibe weya ji bona tirsa ji qetlê çêdibe, ew teslîmbînî nabe sebebê îmanê. Welemma yedxulil îmanu fî qulûbîkum û ji xwe hêj îman neketiye qelbê hewe de. Ve în tuti'ullahe ve rasûlehu lê ku hûn îtaeta Xuda û Resûlê wî bikin pey emrê we herin, la yelîdkum min e'malîkum şey'en ji emelê hewe, ji sewaba emelê hewe tiştî kêm nabe, înnellahe gafûrun rehîm kesê ku ji guneha tewbe bike Xudayê Teala wî efû dike û rehîmun û Xudayê Teala merhemetê lê dike ji ber ku Tewba wî qebûl kiriye. El îmanu, îman çi ye? Huwa tesdîqu billahî, tesdîqa Xuda ye, yanî tê bawerî bi Xuda bînî û me'e siqetî we tum'enînetin nefsî. Erê baweriya te bi Xuda çêbe, siqeta te, ewlehiya te bi Xuda çêbe û qelbê te li ser mutmein be, tu ne di şubhê de bî. Wel îslam û îslam çi ye? Ed-duxûlu fi silmî ku tu bikevî aşîtiyê yanî tu jî xwe di nav misilmanan de hesab bikî û tu bi wan re sulh bikî, tu bi wan re neyartî nekî. Wel xurûcu min en yekûne tu derkevî ji vê ku tu bibî herben lil mu'minîne ku tu ji ku tu bibî edû, tu bibî neyar ji bona mu'mina. A tu ji wê kufrê Te tu ji wê neyartiyê derkevî bi çi jî bi îzharê şehadeteynî. Yanî însanek kelîma şehadetê anî û sadece îlan dike ku ev e ne neyarê mu'mina ye. Yanî ez ola yanî zahirî bi zahirî îslam bi zahirî tê qebûlkirin a. Zahirî xwe kir musulman temam e. Qelbê wî li viya xwe de ye. Û îman batin e. Ela tera Belê, îla qewlihî welemma yedxul îmanu fî qulûbîkum. Yanî ku ev e ferq di navbeyna wa de heye. Lewra Xuda dibêje hûn misilman bîne, ema pey de dibêje yanî pê re dibêje û îmana hewe tine, îman neketiye qelbê hewe de. Nexwe îman ayrî ye û îslam ayrî ye. Fe'eleme Xuda dide fêhmkirin enne ma yekûnu minel îqrarî billîsanî ew tişta ku bi îqrarê çêdibe, Yanî bi ziman çêdibe, min xeyrî muwata'atil qelbî bê muwafeqeta qelb, qelb li pey wî zimanî neçê fehuwe îslamun. Ew jê re tê gotin ev e îslam e yanî teslîm bûye. Bi zahir bi zahirê xwe qebûl kiriye û bes. Bi zahir xwe muhafaza kiriye em bêjin ji zerera misilman e. Wa ma wata'a fîhil qelbu el lîsane vêca di wa cihê ku qelb li pey zimanî çûbê yanî Zimanê xwe kelîma şehadetê aniye û bi qelbê xwe jî muwafeqeta wê kiriye, fehuwe îmanun, wî wextî ew îman e. Belê. Feîn qulte. Ama deqekî ez olam. Di vir de Zemexşerî îmanê weka ehlê sunet mane kir, weka mutezîlîya mane nekira. Çima? Çunkî li ba Mu'tezîliya îman ne îbaretê ji baweriya qelbî tenê ya. Gere emel jî, emel jî cuzekî ji îmanê ye. Cuzkî ji îmanê ye. He, li gorî Mu'tezîliya emel cuzekî ji îmanê ye. Yanî îmanekî ku emel tê de tune be ew îman nayê qebûlkirin. Ama li ba ehlê sunet ne wisa ye. Ev ê terîfa ku wî daye di vir de li gorî ehlê sunet e. Ez wisa zanim. Belê. Ne ne eynî yani eynî werê ne ew li bawa emel jî dêxin parçek ji îmanê. Ê ê belê. Kerem ke zora. Fe in qulta ma wechu qewlihi qul lem tu'minu welakin qulu eslemna. Belê zora. Yani ev nazma henêkê ji bo çi ye? Yani ku Xudayê Teala Ewil gotiye, Tu ji wan re bijê ya Muhammed lem tu'mînû hewe îman naniye, welakîn qûlû eslemna lê belê bêjin me em misilman bîne. Di ya ewil de negotiye, Yanî qewl negotiye, di ya di duwa de qewl gotiye. Ya bila di her duwa de qewl negotibiya, yan nexwe bila di her duwa de jî gotibiya, çêtir em bêjin denge di navbeyna we de çêdibiya. Di navbeyna îstîdrakê û mustedrekû mînhû de. Wellezî yextedîhî nezmul kelamî, tişta ku nezma kelamî, aqişa kelamî dixwaze ku bi vî şeklî hatibiya gotin. En yuqale hatibiya gotin, Qul, tu ji wan re bêje ew Muhammed, la teqûlû amenna, nebêjin me îman aniye, welakin qûlû eslemna, vê nebêjin vê bêjin. Yanî welê çêtir li ser hev dihat ku her du jî bi nisbeta wa nisbeta qewlê dabûya bal wa ve. Yan nexwe ew qul lem tu'mînû belê welakin eslemtum. Yan nexwe wî qewlê ku piştî îstidrakê de ku dibêjê ew ji wê derê hezif kiribiya. Yanî tu ji ware bije Muhammed hewe îman naniye lê hûn misilman bîne. Ew qewl ne di wê derê de biya ka wecihê ku Xuda di yekî de qewl gotiye û di yê dî de negotiye yanî bi vê aqişa ku em dibêjin ne munasibê wê ye ka wecihê wê çi ye mutleqa hikmetê wê heye em ê vêga hikmeta wê bixwînin. Belê. Belê. Qultu efada haza nezmu evê nezma henêkê evê ev de îfadekirin yanî ev nez Nazma, nazma Xuda, yanî ku Xuda bi vî uslûbî gotiye. Tekzîbe de'wahum ewelen, ji xwe di cara ewil de zaten Xuda tekzîba wî ya mesela tekzîba wa dike. Çimku dibêje, Qul lem tu'mînû we def'e ma intehelûhû, ew tişta ku ewa ji xwe re êxistibî me'zeret û xwe bi wê me'zeretê xilas dikirin digotin bi îman aniye, ji pêxember re dibêje wê def' bike wê ji we qebûl neke. Feqîle, êdî ji wa re tê gotin, Qul lem tu'mînû. Havêja di vî gotinî de ku gotiye Qul lem tu'mînû we ru'iye fî haza new'î mine tekzîbî, di vî new'ê henêkê de yanî ku Xwedayê Teala tekzîba wa dike lê ema ne lafzê ku em bêjin ji wa re bêje ve hewa vir kirine û yanî hewa derew kirine, Xweda ha bi vê gotina henêkê de edebûn hesenûn. Yanî nezaketikî ya Xuda li vê derê Xuda daye nezaket daye nîşandan. Hîne lem yuserrih bî lafzihî ku bi lafzê tekzîbê Xwedayê Teala seraheten negotiye felem yequl kezebtum negotiye hewa derew kiriye. We wedae lem tu'mînû belkî cihê wê de kelîmek daniye hem îfade bike ku ve vir kirine û hem de ji bona ku bi lafzik dî hikmetik dî jî çêbê. Wa weda'a lem tu'mînû, bêje ew lem tu'mînû jî çi ye? Ellezî huwe nefyu ma idde'ew isbatehu. Ku ev jî kê nefîkirina wê tişta ku ewa de'wa isbata wê kiriye ku digotin me îman aniye û Xwedayê Teala nefya wê îddîa wa dike. Aha ev daniye mewdî'ehu, ew daniye cihê Kezebtûmê. A nexwe Xwedayê Teala li vê derê ji bona nezaketê, ji bona edebê negotiye kezebtûm, seraheten negotiye. Lê belê wê bêje bi wî cumlê ku piştî vê ayetê re tê, di wî cumleyî de vêca kizba wa daye nîşandan. Summe nebbehe payda Xweda em bi vê hişyar kirine weke ev ji me re daye îfadekirin, Ela ma fe'ele min wed'ihî mewdi'e kezebtum, yanî Xwedayê Teala vê bi me dide zanîn ku eve di cihê kezebtumê de yanî ji cihekî dî were fehmê, fî qewlihî fî sifetil muxlisîne ku Xwedayê Teala payda sifetê muxlisa de Dibêje ulaike humus sadiqun. Yanî ew însanê ehlê îxlasê ne, ew enceq ew rast in. Ha demek ew ê îxlas bi wan re tineyî, weke vayê ku derbas bî ku ne bi rastî îman anîne, demek ew derewa dike. Te'rîden bi enne haulai humul kazibun. Xwedayê Teala bi vê ayeta pey de te'rîd dike, weke dolayli yoldan dide fêhmkirin ku vêca nexwe ew bi xwe Kazib in. Çimku yê ehlê îxlasê dibêje enceq ew sadiq in, nexwe ji ber ku eva îxlas nekiriye ew kazib in. We ruba te'rîd in, belê gelek te'rîd hene, gelek kînayî hene tiştê ku doleylî tên gotin, la yuqawîmhu tesrîhu. Yanî seraheten kelîmê serahetî, kelîmê eşkere nikarin wê menayê bidin îfadekirin, bi wê te'rîdê de bidin beramberkirin weke wê. Ku manê zêde bêxin di dumlê xwe de bidin îfadekirin yanê gelek te'rîdê welê hene. Tiştê ku te'rîd dike tesrîh wî hukmî nikare bika. Nikare bika. Aynen. Westexna bil cumleti leti hiye lem tu'minu belê vêca ku got lem tu'minu belê yanî me got qul lem tu'minu Belê me got yanî çima negotiye yanî ew qewl li wê derê negotiye, negotiye la teqûlû amenna ca bi îstixna kiriye Xuda bil cumleti letî bi wî cumlê ku hiye lem tu'mînû ku cumlê lem tu'mînû ew gotiye bi wî îstixna kiriye en en yuqale ku werê gotin la teqûlû amenna. Yanî di cihê vî cumleyî de gotiye. Çimku mana qul lem tu'mînû mana la teqûlû amenna ye ku de bikeve muqabilê mabedê xwe de. Lê Xuda ji bo çi negotiye la teqûlû amenna? Li îstihcanê en yuxatabû bi lafzin lewra yanî ne spehî tê ne spehî tê ne delal tê ku ew em bêjin muşrik we ew bedewî ku werin xîtabkirin bi lafzikî ku mueddahu mefhûmê wî lafzî ennehyu anil qewlî bil îman. Yanî weke wextê ku bi gota la teqûlû amenna hinkî welê nespehî çêdibe weke ku dibêjine xwe yanî îman neynin yanî weke çawa ku nehya we dike ji gotina bi îmanê. Ev hinekê welê cihet zahirî ve me'na yalnî jê tê fêhmê yanî nespehî çêdibe. Ji ber wî qasî Xwedayê Teala gotiye lem tu'mînû negotiye la teqûlû amenna. Çimku nehîkirina ji gotina bi îmanê yanî heqeten lafzî wî bi xwe nexweş e. Yanî nespehî dikeve guha de. Summe piştî ku got lem tu'mînû qul lem tu'mînû wusilet bîha el cumletul musaddaretu Yanî ev vê tev li ser nîzama ayata dibêje. Me got ew ê ku îhtiraz dikir digot çima bi vî şeklî nehatiye gotin, vêca didê îfadekirin ku ev e hikmet di vê gotina Xweda de heye. Menê. Suma wusilet biha pey de hat wesil hatiye wesilkirin bi vî cumlê lem tu'mînû el cumletul musadderetu bi kelîmetil istidrakî ew cumlê ku kelîma istidrakê ku lakinne ku di serê wî de heye Belê, ew hat wesilkirin mehmûleten alel me'na, belê, ew hat hemilkirin yanî li ser wê me'nayê, welem yequl welakin eslemtum. Belê, hîdî Xwedayê Teala vêca ji wî cumlê paş re jî kê got welakin qûlû eslemna negot welakin eslemtum. Yanî ev çima piştî ku piştî kelîma istidrakê re ku Xwedayê Teala ev got, çima negot welakin eslemtum? Lewra wextê ku bigota welakin eslemtum weke dihat fehmê ku nexwe misilman bîne. Yanî weke çawa nexwe Xweda jî misilmantiya we qebûl kiribê. Îdî ji bona vê fehmê nedê kirin Xwedayê Teala gotiye welakin qûlû eslemna. Belê, ca ji bo çi Xuda negot welakîn eslemtum liyekûne xaricen mexrece ze'mî we de'wa. Deqene derkevê li ser vî qasî, yanî ku demek ev ze'ma wa ev e, de'wa wa ev e. Ne ku gerçek, ne ku heqîqet e, ev ye îdîakî ye hûn dikin. Belê. Kema kane qewluhum amenna kezalîke, çawa ku ev amenna jî kê Yanî di mexrecê ze'm û de'wayê de ye. Belê ev ku ku Xuda dibêje welakin qûlû eslemna ev jî kê didê îfadekirin ku li ser ze'm û de'wa wa ye. Aynen. Ma çima gotiye welakin eslemtum çawa bî? Welew qîle welakin eslemtum ku Xuda ev gotibiya lekane xurûcu wê bi vî şeklî hatibiya fêhmkirin. Fî me'rede teslîmî nehum. Weke çawa ku Xuda jî ji wa qebûl bike. Wel î'tidadî bi qewlihim, Xuda önemê bide gotina wa. Hale hal we huwe Xuda geyru mu'tedin bîhî, ê belê ew wê gotina wa qebûl nake. Ji ber wî qasî negotiye welakin eslemtum, gotiye welakin qûlû eslemna. Belê. Belê. Mese. Fe în qulte. Belê kerem ke. Tamam. فإن قلت قوله ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وبعد قوله قل لم تؤمنوا معناه هردوان يكن يشبه التكرير وكاكو تكرار به من غير استقلال يعني تشتكي مستقل تنكو بفائدة متجددة فايدك نو بده معناك نو جمرة بده فهم كرن. قلت شاید کو یک بیجه از بيجم ليس كذلك نخير معناك نو تده هيا نه تكراره. شما فإن فائدة قوله لم تؤمنوا لو رد سري ودا كود بيجي لم تؤمنوا هو تكذيب دعوة تكذيب دعوة واتك وقوله ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أفهنك توقيت لما أمروا به أن يقولوه أو بيانا ويتشتكو هاتنا بأمر كرن بيجي يعني كو خدای تعالى قد قو ولكن قولوا أسلمنا بله يعني بجا بيانا ويدك يعني حالتي ولما يدخل الإيمان في قلوبكم يعني دما هردو دك أو دبي بيانا وي أزولان أو توقيت زانيش چه در دخل اوه توقيت جلما در دخل تديه مدگو ولما مدگو چه؟ مدگو جاء الأمين ولما يدخل أو توقع سيدا ها إيه تمام أو توقع بخوش توقيته يعني هيجي أو وقت ده بيان كرنا هيجي حتى آن يجي إيمان نكد قلبي وا ولما يدخل إيمان لما لمو لما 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 أو وقتيته حتى آن يجي نكد يعني الخاري بيجي توقيت بيجي أي تعيين وتبيين يعني معناه بيانه فيها شمكو أوجي السرويت حسابه ولكن قولوا أسلمنا حالتي ولما يدخل الإيمان في قلوبكم شمكو أو تشتكوا أو بيجي أسلمنا ذاتا أو يعني إسلاميات هو بإيمانش بروي خاصي خدا قبول ناكي راست قبول ناكي يعني هر دول سر هفن تمام بله كأنه قيل لهم وكاكو خدا وكاكو جوار هات بيقوتن ولكن قولوا أسلمنا بيجن أسلمنا في وقت داني بيانا وتك حين لم تثبت مواطأة قلوبكم لألسنتكم يعني في بيجن شمكو قلب هوا متفق نبيا جبونا زمان هوا موافقة نكريا زمان هوا را ویجا چما قي اف دبي قيد جيرا يعني دبي بيانا ولكن قولوا أسلمنا بيجي بله لأنه كلام واقع موقع الحالي لو رأى ولما يدخل إيمانه دبي حال من الضمير في قولوا يعني قولوا حالته ولما يدخل إيمانه في قلوبكم نخوا أبد بقيدة ودبي بيانوي وما في لما من معنى التوقعي أو بجايدي تشتك أيريا تدا معنى توقعها دما حتى فيجا إيمان نانينا احتمال هيا كوبايدا بينا أو دال على أن هؤلاء قد آمنوا فيما بعد. دبكوا مني أو تشتكوا من أو تشتكوا من التخمين ذكر لما إذا أوي جوا. أنا بجا أو هدي أو توقعه. عينو سيدا بنا لفرد خوزي بس به تو بخوزي سبيش دوام بك يعني دريج بوين كيا. دبه والله دريج بي سيدا بله زحف زدن ماش بروی قاسی سیدای کو بخوینه بلا بوی پیو تمام بکه. بلا تمام بکه. درس هیدی راحت درس کام راحت زحفی تمام تشکی نامه. عادی شب و خوش امانت خدا خاطری من.